nang ki ma tang. Chai bam bam ki, i ram bam ba sa, ni sa ngau, ri ba mi sing, nang ki bu si, goi sing ra ba di, ka dum da no, nang ki bam tung thang. How ga no, mi pum khou ring ma, Ravu na ma, tam pi ring e, ma ki si ba, kau how ra si, ai ning di dam, ting man ki ba yai. Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Asei hei ni Ravguangc rui aniu khang kakum kaganv gaymei tiilou dana mei tuang online ministry khou Ravguangc tuang lat kingtown chamna khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Zaucna bam gaymei guayna khou ni Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bu ni tiiloumei sw kandiu. Kumna asei aniu tuang pary ta ngasuangloumei swna hei suang le kamei rui na lu nuh gaymei sualoumei khang ta ni kumna kata ni mpeyna daina thuanc ku e. Kumna asei tuang tingmei khou ai rui meic guayna khou dui nina kathay nchamlou dat nimei hei, aniu tuang panty khou nthuk liangna zauc sui nimei mpeyna nai de di akhat thu nthuk liangmei khat nai e na kum salou ni e. Nang tuang panty khou, atuang panty khou, tabui ta tei aniu nthuk liangna zauc nina cho? Kum zaeng khou the most important words in our life. Aniu panty khou nthuk liangna zauc nimei twmei tuang lam khou kumna meic guayna khou kumna raanc chamlou ni e. Aniu tuang pumc khou hei part mpeyna nai e. Meic mik nai e, meic pi nai e, meic muang nai e, meic tan nai e, meic baan nai e. Mi guay hei mak sini aniu thei mak ge. Aniu ringc nuh de. Aniu pumc khou part mpeyna nai bammei hei, kummei tiki mak ge thei aniu ringc nuh makmei, thei nuhmei akhat nai e. Mi kiu thu tabui cho tiki aniu tuang lungning, aniu tuang lungning e na aniu guay kumna how e. Kum timei zaeng khou rui na, Solomon rui na asei hei aniu Latku dinc 4 tuang 23 khou zauc e thei, kumna hylou e. Latku dinc 3 tuang 24 khou, nang lung khou kakhan bammei tei simei ni gaymei ni kakhan sui o, hei tei rui nang panty kasiamh tuang e twna sa e. Aniu tuang panty khou asei kakhanna bammei, ningna bammei hei, nang tabui tuang kakhan bam tuang. Nang gaymei zat thang kakhan ni the, nang tuang panty tei gaymei khou tat pan the. Nang lungning khou simei tuang lungning chwn rui padikna kakhan bam the, nang tuang panty tei simei khou nang lungclou puni. Kummei zaeng khou rui na, tau Solomon rui samei, nang tuang panty khou chiksin liangna zauc nimei hei nang lungning, heart. Nang lungning ti hei nang chiksin liangna zaucna suai mak khang, mi hei aniu karamh khang ta e ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sa e, kabangc khou pa kei the mpeyna how puni. Mi hei guangc Solomon rui na pu akhat rui na ta nchamlou nimei tuang lam khou, ningting lam khou ncham kei tuang e. Ningting hei gang liangmei, gay liangmei, mi bangc khou zauc kei e the. Hei guay tei simei lungning pat mak khang, gay makmei tuang ta mak khang, nang lungning tei nang control sw sui tho. Nang lungning tei nang zauc suina zauc tho twna saloumei tuang e. Aniu Ravguangc rui na damcloumei tuang aniu tuang pumc khou hei baihmei guay ni important sw ngam de. Tiki aniu tuang lungthu, aniu tuang lungning hei lungthu sa khang the, heart. Aniu tuang lungthu hei Ravguangc rui na gay ranna, chiksin ranna kasiamhlou e twmei how e. Kalam thu aniu tuang lungthu hei, aniu tuang rou tanmei guay rui, rou guay rui na duamliam la kachung kala khou, aniu baihmei tuang part guay kasi bam sini, suai bam sini, kati hei thu tiitow mak khang Ravguangc aniu tuang lungthu hei damclou e. Kummei zaeng khou rui sei hei, Proverb khou samei tei, nang tuang lungthu hei, nang lungning hei, nang tuang lungning sa khang the. Mpeyna kha important swmei e. Nang ni mi khou tei kakhan patmei guay hei aniu pat bam tuang e. Aniu rui sw bammei kaguay aniu lungning khou rui patmei khou rui mi taanv bam tuang de. Kummei zaeng khou mi hei simei pat mak khang, nang lungning ta aniu cheksinna karamhmei kum, aniu bumaengh tuang zat thangc ne, aniu tuang lungning tei simei tuang chwn, gay makmei tuang chwn azuh pat nimei khou tei pat mak khang, karamh khang ta e ti tuang e. Bumaengh zat thangc aniu lungning simei pat mak khang, ngak chuyna aniu ni bumaengh tuang panty tuang lungning tei aniu ngakpui ta e ti tuang e. Kandih khou kaman kungliangmei tuang diamond, diamond mpeyna e tiki, but diamond tuang ding khou Kohinoor twmei hei kaman kungliang e twna sa e. Kumna mi tuang diamond hei 1851 khou London khou exhibition swmei tuang bam akhat nai e twna sa e. Mi khou tei glass ruina sw chuyna swloumei tuang frame lungc khou, hei tang khou ruina kalungc khou tei gas light rui danc chuyna daclou lana mi tuang how gay kamei diamond ta tei kasiamh chuyna kasiamhlou e twna sa e. Mi tei maansei mpeyna ni guangzauc e, guangzauc lana, mi tei kasi karau mak khang mpeyna cheksin lana, mi tuang glass lungc khou tei diamond hei lou e twna sa e. Aniu lungning hei diamond kum tuang e ti tuang e. Ravguangc rui damcloumei mpeyna damc chuyna damclou e, cheksinna damclou e. Kummei zaeng aniu tuang bumaengh tuang lungning tei ni aniu sisuaimei khamnammei pat mak khang, aniu mi mpeyna kha cheksin ni tuang e ti tuang e. Guangc kai khou khou hei treasures katuang lan mpeyna nai e. Mi tuang lan guay tei guard sw chuyna sipai sentry lou lana, katuang lan guay tei sw kasi mak khang sw kan e. Mi tei kumna aniu ni bumaengh tuang lungning hei simei khou kailou mak khang aniu tuang lungning hei mpeyna kha important swmei tuang part akhat e ti tuang e aniu pumc khou. Kummei zaeng khou rui guangc kai khou guard guay ruina treasures kaman kungmei tuang diamond ta tei sw kasi mak khang protect swmei kum, gakmei kum aniu tuang lungning tei aniu guay gak nina e twmei kumna how e. Bible khou zauc e thei lungthu twmei hei centre, rang khat tuang patmei tuang bam the ni aniu guay how e. Taw sa kamei guangc Solomon nchamlou kamei ta, nang lungning sinriap o, nang lungning khou tei simei ni gaymei ni ramh kaguayna pat the. Kummei zaeng khou nang lungning tu nang cheksin lana mi tei suaimei pat mak khang nang karam thu de twna saloumei ta aniu guay how e. Aniu tuang lungthu hei, aniu tuang lungning hei, heart is the centre of emotion twna sa e. Meic chwn sa khang the emotion samei hei. Aniu tuang lungning khou rui nzianmei pat e, karangmei ni pat e, pingmei ni pat e, zangsimei ni pat e, neihlamei ni pat e. Mi guay hei aniu patmei tuang bam the ti tuang e. Kummei zaeng aniu tuang lungning, aniu tuang chwn, emotion, meic chwn ti hei, aniu lungthu ti hei mpeyna kha cheksinna nang sw ni e twna, nang khou nzianmei pat khou tei nang lungning khou rui nai the, karangmei pat khatni nang lungning khou nai the, pingmei pat khatni aniu tuang lungning khou nai the, zangsimei, neihlamei patmei khang ni aniu tuang lungning khou nai the. Kum tina heart is the centre of emotion, hei tang khou thinking, kaneimei khou kakhanhmei, makumhmei, ningmei, tabui tuang sw khou tu, tabui tuang lat sa khou tu, tabui tuang taanc thei gay puni bo, tabui tuang sw thei gay puni bo, mi lungning kaguay hei patmei tabui khou chat ki aniu tuang lungning khou rui, aniu tuang lungthu rui pat tuang the ti tuang e. Heina ram mak ge, centre of emotion, thinking, hei tang khou reasoning twna sa e. Kasi kagay thaymei, mi sw thei si de, mi sw thei gay e, mi kummei tin chum e, mi sw thei kumna khuay e. Kakhan patmei tuang bam hei tabui khou rui cho tiki aniu baanv khou rui ram e. Aniu pi khou rui tiki aniu kadai sa aniu tuang lungthu, aniu tuang lungthu rui mi guay hei meic chwn, emotion, thinking, kakhanhmei, reasoning, si gay thaymei tuang patmei kaguay hei aniu tuang lungning khou rui e. Kumzaeng ramh baihmei ta khang suang, aniu lungning hei simei pat mak khang, si suai mak khang, Solomon rui saloumei, nang cheksinna nang lungning ta, nang lungthu ta nang gak chuyna gak gu de. Mi khou tei rui kalam tu simei ni, gaymei ni, neihlamei ni, zangsimei ni, mi guay tei patmei tuang bam e. Kumzaeng khou ruina Matthew 12 tuang 35 khou Poubauhmei Jisu Khrista rui kum sa e, nangniw nruina nunc, kaziam nunc guay khou nchamloumei, nangniw sina akumhna gaymei la sa ngam nina cho twna sa e. Lungning khou aniu kakhanna simei azuh lungning sa bammei nunc guay tei rui kalungning khou ningna bammei cham tei kamei gaymei tuang lat tabui nunc sa pat di ngammei tu ram the. Kum ti zaeng kamei rui kum sa e, kalam thu lungning khou padikna naimei khou tei rui nangniw muang khou sa pat tuang e. Aniu lungning khou kakhan bammei guay tei rui meic muang khou sa pat tuang de. Aniu muang hei microphone kum tuang e. Tiki kauna sa bam pu thu aniu tuang lungning tei de ti tuang e. Aniu muang thu microphone kum tuang the. Kumna nang lungning khou kakhanna simei tuang lungning gay makmei, kaihowlou gu nimei tuang lungning chwn, simei tuang lungning chwn guay tei mi khou tei rui pat tuang e. Neihlamei tuang lungning chwn azuh guay tei ni nang lungning khou rui pat tuang de tw tuang e. Meic gaymei tei katuang gaymei lan khou khou tei gaymei nrou pat e twna sa e, kabangc khou pa key the. Hei tangv khou khatni meic simeipu tei katuang simei lan khou tei rui simei pat e, simei nrou pat e. Katuang lan khou samei hei aniu tuang lungning khou, aniu tuang chwn khou nai bammei kaguay tei simei, meic gaymeipu rui thu gaymei rana pat puni lungning khou. Neihlamei zaeng, nzian thaymei, kuaklou thaymei, hei guay tei pat puni the nang lungning khou rui meic gaymei thu. Tiki meic simei nunc guay thu tu kum bo. Zauczihmei, mamamei, howtimei, kuaklou thay makmei, lungpuam tanmei, zauczing tanmei, hei guay tei nang meic lungning simeipu khou tei mi hei pat tuang e ti tuang e. Aniu example khang, maansei guay rui mbaanv tuang lungthu hei, aniu heart hei kasi mak khang mpeyna check sinna aniu doctor zauc lana treatment ta lana check up sw lana nang tuang heartbeat, ram the nang tuang heart problem mak khang tei aniu mpeyna doctor khou check sinna paisa mpeyna keyna aniu guay zauc e. Tiki aniu bumaengh sa thamei tei kum mak tuang. Doctor khou nang hapchangc tuang panty khou, lungning khou, aniu tuang lungthu khou suanmei gay makmei pat mak khang swmei tei kumna aniu tuang bumaengh tuang panty khou ne, mi tei aniu karamh khang, check sin khang kage nai e ti tuang e. Alungning hei simei gay makmei, ning pat pu ram e, ning pat mak khang twmei tei aniu check sinna, nang tuang lungthu doctor khou check sw bammei kum bumaengh tuang lungthu tei ne, aniu tuang ravsuai rui check sw tan tana aniu guay lungc kani the. Aniu lungning khou maansei swmei zaeng khou neih khat neih khat thu simei ning pat bam nuh de. Chwn gay makmei azuh pat bam nuh de. Kummei tei hei guay tei aniu ngam khou tu e tei thu, aniu guay hei bumaengh tuang lungthu tei check sw bam khang nai e. Akumhmei thei neihla puni bo. Mi aniu ni check sw bam khang nai the. Zi ni zimei ni kazauczing tatmei maansei khat nai e. Ngawmei guay tu kazauczing zing gaymei de de ki, miwmei guay tu kazauczing lung kuan ni tei howsi chui tuang the. Kumna aniu lungning khou hei zi ni zi mak ni lungpuam zauczing tatmei, hei guay tei pat mak khang asei nang tuang hakchang tuang lungthu check swmei kum, bumaengh tuang lungning tei nina aniu mi hei check sw lana, lungpuammei kaguay tei swn than gan lana aniu tuang lungning, aniu tuang lungthu ti hei check sinna zauc bam khang nai e ti tuang e. Akumhmei tei chuzaenghmei nai khang, akumhmei tei paap key mak puni bo. Hei guay khou tei aniu guay check sin lana aniu tuang bumaengh tuang panty hei check swna lungc key e thei, simei pat tu ramei mi tuang baanv kandih hei, lungning gay rap e thei mi tuang baanv kandih khou simei pat mak ge. Lungning khou rui mi tuang baanv kandih khou hei kaihowmei, lou gummei, meicdawmei, swluai sw tianmei, latlu azuh patna bammei nang lungning tei sinriap ti mak khou rui, nang lungning tei nang check sw ti mak khou rui, bumaengh tuang lungning tei, bumaengh, hakchang tuang lungthu tei check swmei kum aniu check sw ti mak khou rui e ti tuang e. Ravguangc rui karang liangmei tabui tuang cho tu thei, Latku dinc 6 tuang 16 khou rui na 18 kapa key the. Ringhpouc rui karangmei, zauc bam thui lakmei chanei nai e twna sa e. Chanei lungc tei verse 18 khou zauc e thei, khei simei raeng kakhan bammei lungning. Khei simei raeng lungning khou kakhanna bammei tei tei, Ravguangc rui na karang liangmei chanei ding khou akhat the twna sa e. Kummei thu aniu Ravguangc rui karang liangmei tuang panty khou aniu lungning simei rui padik bammei the, aniu Ravguangc na sw ngam puni dei. Ravguangc rui aniu ta kana khang laalou ni puni dei. Mphuammei na khat tei aniu pu rui na puanc thaulou nimei na, nang lungning simei rui sei padikna bam tei na Ravguangc rui nang ta kana khang laa thaulou ni ni tu rum mak ge ti tuang e. Kum timei zaeng David rui na kamei kalum kamei Psalm 51 tuang, Psalm 51 tuang 10 khou zauc e thei, Create in me a clean heart, O God, twna sa e. Alungning khou nthanmei lungning tiilou o, he Ravguangc. Mi tuang ravsuai tei aniu ni huayney khang kage nai e ti tuang e. Kum twna guangc Solomon rui samei, nang tuang lungning tei mpeyna check sinna sw o twna samei kiu, Create in me a clean heart, O God. Alungning khou lungning nthanmei tiilou o twmei aniu tuang ravsuai hei mi hei aniu lungning ti hei check sinna mi tuang ravsuai hei huayney bam khang nai e ti tuang e. Kum zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista rui Matthew 5 tuang 8 khou zauc key dat ri the. Blessed are the poor in heart, twna sa e. Lungning khou nthanmei nunc tei sangaymei e. For they shall see God. Kalam thu kaniw rui na Ravguangc ta how ngam puni e. Lungning simei maansei rui tabui nungc si Ravguangc sangaymei twna sa mak ge. Kamei Ravguangc ta how ngam puni twna sa mak ge. Lungning nthanmei nunc tei sangaymei e. Kalam thu kamei Ravguangc na sw puni, Ravguangc ta kamei how ngam puni e. Kum zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou ai tanna salou nimei thu aniu lungning tei sinriap sui khou, aniu lungning khou gay rammei kang khou ramh kaguayna mi tuang baanv kandih khou peace tingkauh kumna aniu guay lungc puni e ti tuang e. Twmei thu Aniu lungc khou rui ramh kaguayna hei pat the twmei aniu guay nai sa kan the. Simei ni, gaymei ni, neihlamei ni, zaengsimei ni, mpeyna aniu mei khou rui pat tuang the. Aniu tuang emotion meic chwn khou rui nzianmei, karangmei, pingmei, zaengsimei, neihlamei hei guay hei pat the. Kaneimei aniu tuang thinking, mi aniu tuang chwn khou rui aniu pi khou kakhan kham tuang de, aniu lungning khou parey tina. Kumzaeng khou kakhanmei, makumhmei, ningmei, nang kakhanna bammei tei tabui tuang lungning kakhanna bam tuang. Positive khou ni, negative khou ni, nang rui ningna bammei, nang rui makumhna bammei tei tabui tuang cho mi aniu mpeyna cheksinna sw khang nai e ti tuang e. Hei tang aniu tuang lungning hei reasoning ta sa dat kan di e, kathumh patmei tuang bam e samei kiu, kasi kagay thaymei, mi kummei the gay, mi kummei the si e, mi kummei the paap e, mi kummei the Ravguangc rui kahaw e, mi kummei the Ravguangc rui kahawmei ram e. Hei guay tei nang kakhan lana reasoning sw bammei nang lungning khou rui the. Kumzaeng mi tuang mbaanv kandih khou hei neihla zaeng gayna lungh khang, mi tuang mbaanv kandih khou nchunzaengna lungh khang tei aniu tuang lungning tei sinriammei, paap khou aniu simei taanv khou taanc pat mak khang, ning pat mak khang, sw mak khang, hei guay tei aniu guay ruina taanc pi ganv khou mi tuang mbaanv kandih hei tingkauh kumna neihla zaeng gaymei tuang kandih sina lungc puni e twmei meic guayna khou kum salou nimei tuang the. Kumzaeng khou Solomon rui salou kamei tei, nang tuang pumc khou ramh kaguayna nai de, pat bai bai nai e. Tiki mi guay tei khang suang nang lung thu, nang lungning the nang sinriamna lungc o, cheksinna lungc o, zaucsuina zauc o. Kummei zaeng khou rui sei ai meic guayna khou nkhamhmei khou kadilou nimei tuang lakang thu ataw aniu tuang topic khou, aniu tuang panty khou nthuk liangna zaucsuina zauc nimei hei aniu tuang lung thu e. Aniu tuang lungning e, zaucsuina zaucna aniu lungning thanmei, lungning thanmei san gaymei e kalam thu tingkauh guangcdic tei kakhang e twna samei tei aniu lungning thanmei tuang panty khou lungc lana, Ravguangc rui pialou nuhmei, Ravguangc rui kanac khang laalou nuhmei tuang panty khou lungc lana, neihla zaeng gaymei tuang Ravguangc nac swna tingkauh khou neihla zaeng gayna lungcmei nunc sw khou, lungning thanmei nunc sw khou twmei kariatloumei tuang the. Swloumei guay khou kaipouc Ravguangc rui simei tuang lungning kaguay tei tiiganlouna gaymei tuang lungning guay tei tii padiklouna suaihiam gayna laatowmei sw kaniw tho. Amen.